Bak 15 puasa peugah na bala. Bala geupeugah lé ureuëng nyan dukhan, asab. Ureuëng ka abéh yo-yo tu. Hai yo-yo kasa, tapi ibadah han geutem cit. Lagée ureuëng yo tsunami, ya. Amun meunyoe yo keu maté, kan geupeusiap maté. Nyan nyang geupeugah idéh, jawaban bak lôn, ilôn hana ka ubena lôn kalon ka hék lôn, bahkan malam nyan sampai suboh lôn mutalaah hana meurumpok. Man pat geupeugah nyan nyang teupat. Teuma na ureuëng peugah nyan hadih laén. Kon hadih kuat. Nyang teujadi asab dukhan bak 15 Ramadhan, nyan adalah peukiraan hadih laén. Maka tanyoe bék sampai tanyoe peumikiran. Na ureuëng nyoe nyang ka bloe peusiapan dum, kek bukon nyan bala bak 15. Na nyang ka keubah breueh nam boh sak. Ha, meunyoe ka bala rayeuk tsunami, ho breueh-breueh nyan. Ka walaôt ibat teuh. Man putra beukal, geupeugah teuk lé Buya Yahya. Buya Yahya Jakarta nyang bak pih. Itanyoe tugas kon masalah meramalkan pajan bala kon bala. Tugas geutanyoe untuk menyiapkan hal-hal demikian. Ngon peue tasiapkan diri, yaitu dengan bekal akhirat. Maté na tujai nyoe. Nyang keujeuet geupeugah na padum peue nyang geusöm lé Allah. Salah saboh maté. Peue geusöm? Supaya tiep uroe tasiap maté. Meunyoe geupeugah pajan maté, ureuëng brok akai. Meuseu geupeugah lé Allah, itanyoe 2030 maté. Nyang gét teuh 2029, lheueh nyan reuloh habéh udeb teuh, sabab maté teutreb. Nyang geusöm lé Allah. Keupeue? Supaya ngon gét akai sabe. Nyan Lailatul Qadar geusöm lé Allah. Keupeue? Setiap malam itanyoe lam buleuen puasa, beusabe roh taibadat. Meunyoe geupeugah lé Allah, 27 Ramadhan, Lailatul Qadar, nyang keumalée nyan tajak. Maka geusöm. Lé nyang aulia geusöm lé Allah. Keupeue geusöm? Supaya ngon tahoreumat ureuëng mandum. Meunyoe geupeugah nyan si aulia, nyan aulia Allah, ka teutok nyan tahoreumat, maka geuhoreumat mandum, kadang-kadang bak salah tahoreumat, kadang nyan ka roh aulia. Lé nyan Ismul Azam. Nyan bak Asmaul Husna, 99 droe, 99 nama Allah, nyan na Ismul Azam. Geukheun mandum, hana geupeugah nyan Ismul Azam saboh. Walau na ureuëng peugah ya Rahman, na nyang peugah ya Rahim, tapi hana kuat cit. Nyang neupeugah mandum. Ka takheun mandum ka keunong. Tapi meunyoe geupeugah nyan Ismul Azam, nyan tok takheun. Nyan meunyoe ka imak dah nyan kuramat nyoe. Nyan Asmaul Husna nyan. Nyan meunyoe ka imak Ismul Azam nyan kayém-kayém takheun nyan, nyan teupeu pih. Nyan neukleb mata troh Malaysia keudeh. Nanti peugah hanjeuet jak lé ureuëng Aceh keunoe. Neukleb mata pok ureuëng keudeh. Bak tower nyan rhot. Nyan idong, oh, idong makai tu brok. Ka? Nyan ban jadi geusöm lé Allah. Maka tanyoe tugaih peusiap amal. Nyan nyang menyatakan bak 15 Ramadhan akan teujadi bala, bahkan asab. Nyan adalah hadih laén, geutanyoe kon nyan bicara, tapi tugaih peusiapan untuk menghadapi hari kematian. Nyan jawaban ringkah bak lôn tuan. Ya? Ya, sabab nyan seucara jih hana meurumpok, hana lupa eu, ka? Ya, nyan nyang pertama. Ya, nyang kedua,